オンラインフランス語学校アンサンブルアンフランセプレゼンツアラカフェットへようこそ。皆さんこんにちは。パーソナリティの野瀬祐介です。この番組はフランス語学習をメインテーマに、ネイティブに通じる実践的なフランス語表現や日本人学習者が間違いやすい文法のポイントなどを分かりやすくお伝えします。またリスナーの皆さんからのお便り紹介や講師へのインタビューなども随時お届けします。本日のアラカフェットの担当は大輔先生です。それではどうぞよろしくお願いします。 Bonjour à tous, c'est 大輔。皆さんこんにちは。アンサンブル講師の大輔です。本日もアラカフェットの時間が始まりました。皆さんいかがお過ごしでしょうか。先日友人と話をしていた時、ふと懐かしい CM の話になりました。セシールという通販会社の CM で、30年ほど前によくテレビで流れていて、一番最後のフレーズが何を言っているのかわからなくて話題になったのですが、皆さんは覚えていますか？ Il offre sa confiance et son amour。 ほら、なんだか思い出しませんか？ 実は僕たちが日常的に耳にしているフレーズや音楽が、実はフランス語だった、フランスの曲だったということがよくあります。先ほどの Il offre sa confiance et son amour。 Il offre sa confiance et son amour は、セシールは信頼と愛をお届けしますという意味の CM だったんですね。他にも、ヤンパッパッパッパラパッパッパッパというフレーズ、聞いたことありませんか？これは1960年6月にアメリカで発表されて大ブームとなったブライアン・ハイランドという男性歌手の It's a bit teeny weeny yellow polka dot bikini という曲が原曲です。ちょっと英語の発音は苦手ですが、テイレテテンテテテンテテテレン、テンテンテンテンテテテレンテテレン、聞いたことありますよね。同じ年の9月にダリダというイタリア系フランス人女性歌手がイチビチプティビキニという題名でカバーしたフランス語バージョンが世界中で大ヒット。その後も様々な国の歌手がカバーしていますが、今日僕たちが耳にしたことがある女性の声で歌っている曲の元祖は、このダリダの歌ったフランス語バージョン、イチビチプティビキニとも言えます。途中の1、2、3 Elle tremblait de montrer quoi Son petit itty bitty teeny weeny tout petit petit bikini qu'elle mettait pour la première fois と聞くと、あ、聞いたことあるという人も多いのではないでしょうか。日本ではダニー・イーダとパラダイス・キングなどたくさんの歌手がビキニスタイルのお嬢さんという題で歌っていましたね。ではもう一つ、映画ウォーターボーイズでも使われていたこの曲、チャンチャチャラッチャ、チャンチャチャラッチャ、チャンチャチャラッチャ、チャンチャチャラッチャ。これもフランス語の曲なんですが、どんな曲かわかりますか？シルヴィー・ヴァルタンという人が歌っていたイレジスティブルモンという曲です。トゥーモントレーヌイレジスティブルモンヴェルトワコマアヴァン
聞いたことありますよね。日本語ではあなたの虜という題名になっていました。ちなみにタイトルのイレジスティブルモンは抵抗できないほど、どうしようもなくという意味の副詞です。ではもう一曲いってみましょう。タタタタタタタタタタタタタタン。これも CM などでよく使われているので耳にしたことがあると思います。これはフランスギャルという人が歌っていた夢見るシャンソン人形ですね。Je suis une poupée de cire, une poupée de son. Mon cœur est gravé dans mes chansons, poupée de cire, poupée de son. フランス語の題名は、poupée de cire, poupée de son. で、ろう人形、音の鳴る人形という意味です。このように、実は、僕たちの身の回りにはフランス語が溢れているんですね。これを知ったところで何の役に立つの?と思われるかもしれませんが、飲み会などの席でぜひ、実はさ、あれフランス語なんだよ、と言ってみてください。盛り上がること間違いなし、かな?さて、本日のアラカフェットは2部構成でお届けします。第1部は僕大輔がお届けするフランス語レッスンです。今回は会話ですぐに使える短く簡単で覚えやすいフランス語の表現をご紹介します。そして第2部はアンサンブルメイト様からご要望をいただいたフランスの教育システムについて、幼稚園から大学院までご紹介するシリーズです。今回は大学をはじめとする専門教育機関についてセバスチャン先生とヴァネッサ先生にお話ししていただきました。では早速本日のフランス語レッスンを始めましょう。今回はいろんなシチュエーションで応用が効く短いフレーズを覚えていただきたいと思います。先ほどこれを知ったところで何の役に立つのと言いましたが、その何の役に立つの、さてフランス語では一体どのように言うでしょうか。ヒントは給仕する、奉仕するという意味の動詞servir を使います。正解は、à quoi ça sert? à quoi ça sert? à quoi ça sert? 前置詞のà、何という意味の疑問代名詞の quoi、それという意味の指示代名詞さ、そして動詞の servir の三人称単数形 sert の四つの単語でできています。 servir には給仕するや奉仕するの他に servir à 何々で、何々の役に立つという意味があります。À quoi ça sert? 全体で、それは何の役に立つのですか?という意味になります。疑問文で最初に、à quoi が来ているので、一見難しそうですが、À quoi ça sert? À quoi ça sert? と音で覚えてしまいましょう。レストランで使ったことがない食器が目の前にあって、これ何のために使うの?と言いたいとき、À quoi ça sert?
人からあれこれ指示されて、それが一体何になるの？と言いたいとき。Bah alors, à quoi ça sert? 何かプレゼントをもらったけど、今一つ何に使うかわからないものをもらったとき。Merci. À quoi ça sert? など、言い方次第でいろんなニュアンスに変わるので、様々なシチュエーションで使うことができます。ぜひ使ってみてくださいね。いかがでしたか？今回のように知っておくと役に立つフランス語の一言は、アンサンブルで配信しているメールマガジン、無料メールレッスンでたくさん紹介されています。ご興味がある方はぜひ、アンサンブルアンフランセのホームページから無料メールレッスンにご登録ください。それではまた。À la prochaine!大輔先生、ありがとうございました。アラカフェットは、日本最大手のオンラインフランス語学校、アンサンブルアンフランセがお送りしています。この番組を聞いてくださっているすべての方に、フランス語学習に役立つ特別なビデオ講座、およそ1万円相当をプレゼントしています。詳細は番組の最後にお知らせいたしますので、ぜひ最後までお聞きください。続きまして、第2部では、アンサンブルメイト様からご要望をいただいたフランスの教育システムについて、幼稚園から大学院までをご紹介するシリーズです。今回は大学をはじめとする専門教育機関について、セバスチャン先生、ヴァネッサ先生にお話ししていただきました。盛りだくさんの内容ですので、ぜひ興味深くお聞きください。Bonjour à tous, bienvenue sur Ensemble en français à la cafette. Aujourd'hui, nous avons à nouveau le plaisir d'avoir parmi nous le professeur d'Ensemble en français, Sébastien. Bonjour Sébastien. Bonjour. Comment vas-tu? Bah écoute, très bien. Et toi, comment ça va? Je vais très très bien, merci. Alors, aujourd'hui, les auditeurs ont la chance de te retrouver pour que nous parlions des études supérieures. Ok, très bien. Allons-y. Oui, alors c'est parti. Donc, bon, commençons par le cursus classique. On va dire ce que tout le monde fait, enfin, beaucoup oui. d'étudiants après le lycée vont dans une université normale, on va dire. Tout à fait. Donc, qu'est-ce que c'est ? D'abord, le vocabulaire. Donc, toi, tu as dit l'éducation supérieure. Mm-hmm. Donc, après le lycée. Voilà, exactement. Okay. Les études supérieures. Alors, comment on dit ? On peut dire la fac ? Oui, la fac. Les grands. La faculté. La faculté, oui. Ou, l'université. L'université, oui, oui, tout à fait. Bon, entre étudiants, nous... On disait comme ça. Mes amis et moi, on disait « Aujourd'hui, je vais à la fac. » Exactement, je vais à l'université, je vais à la fac. Alors, c'est quoi ? Donc, c'est différent du Japon quand même. Hein ? C'est d'abord 3 ans. Mm-hmm. La première partie, on va dire. Ça s'appelle la licence. Exactement, la licence. En 3 ans. En 3 ans. Et si on réussit, hein, si on a des bonnes notes aux examens... Tout à fait. On a le droit d'aller en master. En master. Et ça, c'est 2 ans. 2 ans, exactement. On a le master 1 et le master 2. En gros, la plupart des gens, bon, ils font 3 ans de licence et 2 ans de master. Donc, au total, 5 ans. Ça, c'est, on va dire, le parcours normal. Le parcours classique, oui, oui, oui. Certaines ouais. personnes choisissent de s'arrêter en licence. Ouais, ouais. On peut s'arrêter même après 2 ans, mais ça va pas nous aider dans le futur. Hein. Non, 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 c'est ouais, un peu limité. On peut s'arrêter après 3 ans, donc après la licence, oui, on peut s'arrêter et essayer de trouver du travail, mais c'est difficile. Hein. C'est difficile, oui, c'est difficile, c'est vrai.
Et donc après la maîtrise, le master, on a le doctorat. Voilà, alors licence, master et doctorat. Et doctorat, voilà. En 3 ans. 3 ans, voilà. Donc ça fait un bac plus 8. Voilà, si on finit tout. Voilà, on compte, on aime bien compter comme ça en France. Hein. Bac plus 3, c'est licence. Bac plus 5, c'est master. Et bac plus 8, c'est doctorat. Voilà. Et après le doctorat, il y a certaines personnes qui continuent encore. Oui. On fait la recherche. Souvent de la recherche. Bon, ça s'appelle un post-doc. Voilà. Et ça, c'est autant de temps qu'on veut, mais il n'y en a pas beaucoup qui choisissent cette option. Oui, mais surtout en France, en fait. Il n'y en a pas beaucoup selon les domaines. C'est plutôt difficile. Tout à fait. Alors, donc ça, voilà, c'est pour donc la... Donc ça, c'est l'université en général. Exactement, l'université. Ensuite, il y a aussi quelque chose, donc oui, tu l'as dit, en 2 ans, ça s'appelle, ça se fait dans l'IUT, donc c'est une partie un peu à part, c'est dans l'université, mais c'est une section un petit peu à part. On peut faire un DUT. Voilà, donc alors, oui, dans une partie un peu spéciale de l'université, qui s'appelle IUT, ça s'appelle comme ça, c'est le nom du bâtiment, si voilà. vous voulez. On fait un DUT, c'est le diplôme universitaire de technologie. Tout à fait, tout à fait. Donc, technologie parce qu'on apprend, on se spécialise dans des domaines bien particuliers. Voilà. C'est quand même très différent du cursus universitaire classique. Voilà, donc ça c'est 2 ans et on peut apprendre un métier. Exactement, exactement. Après, on a aussi tout ce qui est école spécialisée. Oui. Tout ce qui est école de commerce, de médecine, les écoles d'art. Donc ça, ça fait partie des études supérieures. Oui. Mais là encore, c'est quand même pour une catégorie de personnes bien spéciales. C'est pour des métiers spécifiques. Voilà, c'est ça. Et le prix aussi est différent. Oui, bon, voilà, par exemple, une école d'économie, par exemple. Bon, moi, je connais qu'une seule à Lyon. Bon, je ne me souviens plus comment ça s'appelle, mais je me souviens que c'était environ 6 000 euros pour 1 an. Oui, oui, oui. Tandis oui. que l'université, hein, la fac, ça, c'était plutôt aux alentours de 200 euros, 300 euros maximum pour un an. Exactement. Mmh. C'est vrai que l'université classique en France, ça ne coûte pas très cher. En plus, on a quand même beaucoup d'aides de l'État. On peut bénéficier de bourses, etc. Donc on peut vraiment être aidé pour aller à l'université. Par contre, voilà, les écoles spécialisées, ça peut coûter très cher. Bah, tu me dis 6 000 euros, moi... Ouais. Près de chez moi, c'était jusqu'à 15 000, voire 20 000 euros l'année. Hein. Donc, ça peut coûter très, très cher. Ce n'est pas pour tout le monde. Ah ouais, je comprends bien, ouais. Ah oui. Alors, justement, ce n'est pas pour tout le monde, mais alors, comment on fait pour rentrer à l'université? Pour rentrer à l'université, eh bien, il faut avoir le baccalauréat. Oui, on l'avait dit la dernière fois, c'est nécessaire. En général, ça suffit parce qu'il n'y a pas d'examen. Voilà. Pas d'examen d'entrée. Exactement. Ça, c'est une grande différence avec le Japon. Il n'y a pas d'examen d'entrée. On peut aller à l'université comme on veut, tant qu'on a le baccalauréat. Par contre, avec les changements récents, on a eu des réformes qui ont été faites... Et malheureusement ou heureusement, hein, c'est vrai qu'il y a un débat sur le sujet. Aujourd'hui, voilà, on n'a toujours pas d'examen d'entrée, mais par contre, on a une sélection qui a changé. Avant, je ne sais pas si tu te souviens, c'était dans les sections qui sont très demandées, médecine, tout ce qui est le droit, etc. On avait beaucoup de domaines qui étaient saturés. Donc il y avait trop de monde. Voilà, exactement, trop de monde. Et donc on choisissait les élèves par tirage au sort. D'accord, tirage au sort, comme le loto. Exactement, comme le loto. Et on avait beaucoup d'élèves qui n'ont pas gagné au loto.
Donc, ah oui, ça, je crois que je me souviens, ça me dit quelque chose. Oui, donc à cause de ça, c'est vrai qu'il y a beaucoup d'élèves qui n'ont pas eu la possibilité de continuer leurs études après le baccalauréat, après le lycée, et aussi, même s'ils étaient déjà entrés dans l'université, hein, ah oui, pour poursuivre leur, pour poursuivre leur cursus, ce n'était pas évident. Donc on a un changement aujourd'hui, on a une sélection un petit peu différente, et puis le recteur, donc c'est-à-dire un petit peu le directeur des universités, peut maintenant choisir avec le dossier, etc. Ce n'est plus que des noms, ce n'est pas, voilà. Aujourd'hui on peut vraiment choisir en fonction du dossier. Ouais, le recteur. Moi à mon époque c'était soit le recteur, soit le doyen de la faculté, oui, qui regardait les dossiers ou qui me faisait passer des entretiens. Ça arrivait. Ah oui ? Ouais. Bon, en japonais, par exemple. Ah oui ? Ah, bon, c'est assez intéressant. Mais en tout cas, maintenant, voilà, c'est quelque chose qui va devenir automatique. Et la différence aussi par rapport à avant, c'est qu'avant, on avait beaucoup d'élèves qui partaient peut-être, qui faisaient une année de médecine, une année de droit, enfin, ils ne savaient pas trop où aller. Ils voyageaient un peu, quoi. Voilà, c'est ça. Mais le problème, c'est que c'était des élèves souvent qui n'étaient pas diplômés à la fin. À la fin, oui, ils n'ont rien. Ils n'ont pas de documents, pas de diplôme. Exactement. Rien. Donc, on espère qu'avec cette nouvelle réforme, ça change les choses. Donc, voilà. Ah ouais, je me souviens bien de tout ça. Donc, en première année, on était 200 en japonais. En deuxième année, il y avait la moitié qui avait changé. Ils sont allés faire autre chose. Ou alors, ils n'ont pas réussi les examens. En troisième année, on était plus que 50. Ouais. En quatrième année, je crois qu'on était environ 35 ou 40. Et puis, en cinquième année, on était environ 20. Oui, c'est vrai que voilà, d'une année à une autre, on a vraiment une grande différence, une sélection qui est faite, et puis c'est seulement les bons élèves et ceux qui veulent vraiment travailler qui restent. Hein. À la fin, c'est difficile, hein, quand même. Oui, bien sûr. Hein. On n'a pas tous la possibilité de pouvoir aller jusqu'au master et le doctorat. Moi, personnellement, je n'aurais pas osé le doctorat. Hein, c'est, Donc voilà. On a oublié quelque chose à propos des études courtes. On a parlé du DUT, mais il y a aussi le BTS. C'est vrai, tu as raison, le BTS. Alors le BTS, ça ne se fait pas à l'université par contre. Oui, ça se fait au lycée. Au lycée, exactement. Enfin, dans un lycée un peu particulier, un peu spécial. Oui, ce sont des classes en plus qui sont ouvertes spécialement donc pour ceux qui veulent. C'est un petit peu comme le DUT finalement. Mm-hmm. Hein. Ouais. Sauf qu'on ne voit pas ça comme un diplôme universitaire, mais ça reste des études supérieures. Ouais, donc après le lycée, en 2 ans, c'est ce qu'on appelle le brevet de technicien supérieur. Exactement. Bon, il y a beaucoup de BTS différents, mais ça aussi, hein, c'est spécialisé dans un travail, dans un métier un peu particulier. Par exemple, des gens qui vont réparer seulement des machines bien spécial. Exactement. Par exemple. Oui. Là, on a vraiment une spécialisation qui est faite dans un domaine bien particulier. On a des stages aussi. On a une partie qui est faite en entreprise aussi. Ah oui, c'est vrai. C'est encore différent. C'est bien différent. C'est ce qu'on appelle le BTS en alternance. Exactement. Exactement. On peut faire 2 semaines de travail dans une entreprise et 2 semaines au lycée. Assis à écouter le professeur faire le cours. C'est ça, exactement. Et l'objectif, c'est de pouvoir étudier tout en ayant une expérience du monde du travail et puis de quelque chose de concret, ne pas rester dans la théorie. Voilà, avoir de l'expérience et pratiquer. Exactement. Mm-hmm. Alors, pour revenir très rapidement à l'université, comme on l'a dit, il n'y a pas d'examen d'entrée. Par contre, il y a certaines branches, donc certains domaines, qu'on appelle une prépa. Ah oui, d'accord. Oui, ça c'est pour les grandes écoles, ou alors les écoles d'ingénieurs. Oui. Ouais, il faut
Il faut faire 2 ans avec beaucoup, beaucoup de mathématiques, de physique, etc. On dit que c'est vraiment très difficile. Oui, c'est vraiment pour ceux qui sont motivés et qui ont un but bien précis, parce que c'est vrai que là aussi, ça demande du courage. Oui, j'ai l'impression. Ouais. Oui. Alors dis-moi. Vanessa 先生、セバスチャン先生、ありがとうございました。フランスの国立大学は学費が驚くほど安いことに僕自身びっくりしました。高等専門教育がより多くの学生に開かれているということですよね。他にも様々な進路や学校があって選択肢の多さがうかがえる濃い内容の対談でしたね。さて、本日のアラカフェットはいかがでしたでしょうか。この番組は毎週金曜日をめどにお届けしています。確実にお届けするための方法として iTunes や Podcast のアプリの購読ボタンを押せば自動的に配信されますので、ぜひ購読するのボタンを押してください。また番組では皆様からのご感想やフランス語学習に関するご質問をお待ちしています。アンサンブルアンフランセで検索していただき、お問い合わせからお送りください。番組内でご紹介させていただきます。そしてこの放送を聞いてくださったあなたに素敵なプレゼントがあります。アンサンブルアンフランセお問い合わせ宛にお名前、アラカフェットを聞きましたと明記して送ってください。フランス語学習に役立つ特別なビデオ講座をプレゼントします。たくさんのご応募お待ちしています。それでは皆様、また次回の配信でお会いしましょう。素敵な週末をお過ごしください。